Ha vito ra Kreste makwerhu hi kona ku pona. Vayingiseri, hi gimeta xiyenge xa hi dzumba ra vakhale eka lembe ra 2018 hi ku mi tisela Jwaro Rocks. Ndlela timbirhi vona leti ndzi lavaka, ndzi nga ya ka mani mina, vona ni ndzi ya ka Yesu. Enaka i ti 19 ta December 2018, Jwaro Rocks hi ta twa ku ri vona va le gondzo rihi hi dzumba na vakhale eka Munghana Lonene FM. Tsundzuka awara 2 ku fika awara ya 3 twi eka dzumba ra mina. DJ Bright twi eka xiyanimoya xa wena dzumba na mina. Leswin'wana vhele xititi lexi va xi nga tibaka xifuva hi xona mhaka swa ku ri xi swi kotile ku va swa ku tinhena terhu eka lembe ra 2018 ti fika studio, hayi ku fika njhe kambe ti fika hi nkarhi. Awu vanhu va Msomi, hi mina loyi. Hey man, hi mpula hi ri mbutela hi ri ni vito ra kona vhele i Msomi i hi rini kumbe hi lera ra Ibrahim rona hi rini? Hinkwawo ka wona ma amukeleka. Minjhani va Tshepo? Ndzi pfuke extra large. Mi pfukini bazaro? Ya tele mavito Ndzi pfuke swinene. Ya tele vanhu. Loko lava nga va Alhaj Al Amin Shaikh Ibrahim. A hi sunguleni kwalani. Hi sweswo. Mavito lamawani ya sungula kwihi lamawani ya va Ibrahim? Loko languta cover ya n'wina vhele onge mi tirhisa ngopfu mavito lamawani ya Loko va ndzi Ibrahim. nghene a xigurumbanini xa xipiriyoni, ndzi gravadera, ndzi recorda, ndzi tsala tinsimu, ndzi recorda, ndzi producer, ndzi arranger hi vito ra Sheikh Ibrahim Alhaj Al Amin. Eh? Hi sweswo. I mani? Alhaj Al Amin Sheikh Ibrahim. A ri humelele helo mara ka mhaka ya mapapila ya n'wina ya komba ku ri n'wina mani ya humelela kwini? Yi humelela ka mapapila ya ku tsala tinsimu phela. Ntsena. Ra humelela. A hi sunguleni hansi Msomi. Mina ku lumeka ku tlula 30 wa malembe kahle kahle. Loko hi mi xixima hi lembe ra 2014, a swi ri ku na ku tlula 30 wa malembe mi ri ka mhaka ya ka mhaka vuyimbeleri vhele hi ndlela leyo. Mi sungule khale. 35, 35. 35, 35. 30 wa malembe, ku tlula 30 wa malembe. Ndzi sungule laha ndzi recorda la ka Munghana Lonene hi malembe ya 80, 1980. 1980. Hi misaka Sikhumba Roro Ngoveni. Hi man. A fika kaya xigurumbanini. Xa swa magwanyi. A fika a kandziyisa. I kandziyise ro risimu leri ri tlangaka lera. Leriwa. Ra ku sungula. Ri kandziyise Misaka Xikhumba leri. Misaka Xikhumba i ri kandziye ra ku sungula leri. Tlhambi ri endla futhi n'wina. Ni leri hinkwako Sathana ra ku xo ndi gigigi. Hayi, man. A ti kandziyisa Misaka Xikhumba. Xikarhini ka malembe ya 82 na 85. Ti kona tinsimu leti kokwala ka Munghana Lonene. Kwale library leyi vulavulaka kona. Hi nghenele hi mpfula la library, se khombo ra kona hi tilavini hi ndlela liyani vhele. Ivi ke mi sungule mi ri Doro Rocks, a mi ri vangani loko mi sungula mhaka ntlawa lowuwani wa Doro Rocks? Loko ndzi sungula ni majaha lawa a hi ri 6, a hi ri 6. Hi va swi sungula ku xiputukezi lexi kasi la. Hayi. A ni ri vokokwani Makomba Ndlela va vuya le a Nyimbana. A mi vuli Munghana Lonene ni? Oh, Makomba Ndlela mi vula I Maluleke. Ina. I Mun'wanati. Ina. Vadli va Banga. Va ta hi Nyimbana. N'wina mi ta hi kwini koko? Koko wa le ka nambu wa N'wanati le. I nambu xilo lexi N'wanati. Le Nyimbana. N'wina mi ta hi kwini kaya? Loko kwani Makomba Ndlela va ta hi le Nyimbana, n'wina mi ta hi kwini? Mi ta ta hi le Khokhovela. Mi ta le Khokhovela. Mina munhu wa Clara Ludlow, Islington, kona le kaya. Loko no fika laha Clara laha ni kuma n'wi tiva Msomi va ta n'wi komba vhele. Va ta tiva swinene. Ina. Va ni tiva hi ntamu. Lowa sesi va n'wi tiva sesi kona? Oho. U kula mi n'wi langutile? Swinene. I mukhaya, khaya, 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 khaya. I mukhaya lowo khaya. Sweswi mi vangani ka ntlawa wa Doro Rocks? Hi doxi. Mi Vambirhi. kusuka ka 5 a mi ri 6. Mi hemesa mi ri doxi. Ku endlekeni ba Msomi? A ni ri loko nkarhi wu famba wa tlhaviwa hi mutwa wu tsandzeka. Wu tlhave mani mutwa lowu? Wu tlhave n'wina kumbe wu tlhave va Wu tlhave lava va nga vonakeki sweswi. Ina. Yi vekeni kahle mhaka leyi. No swa ku ku tsandzeka ku fika va kondleleni. Va tsandzeke kahle. Va hanya. Va tele loko va tsandzeka, va hanya, va tele loko va tsandzeka, se vo ya hi ku hi sapota. Ivi loko mi sungula malembe lama yo talatala lama nga hundza ba Msomi, mi teka xiboho xa leswaku mi ri yimbelela hi Xitsonga. A swi olova, a swi tika hi nkarhi woluya? Eyi, a swi tika ngopfu papayi wa mina yo juro. Va tiva ku hi malembe yalawo, loko u yimbelela hi ririmi leri ra Xitsonga leyi. A swi tika ngopfu ku ri u longoloxa khume ra tinsimu hi Xitsonga lexo hlantsweka ti tlhela ti amukeleka ku haxiwa amoyeni hi nkarhi wolowo swi tika swinene. Ndzi tsundzuka kahle ku ri a ku ri na vakulukumba lava va hlawuriwile lava tirha ku hlela tinsimu. Se loko nyana risimu ra kona ro tshika ri hambuka nyana a va va scratch. Xikarhi ka 1984 a ni na record leri nga scratchiwa a ri kona na rin'we 1984 na malembe 1985 86 ku nga vhele mi kandziyisa tinsimu ta ku ringana 30 kambe a mi kandziyisa xiame xa hara hi nkarhi wa kona kokula a mi kandziyisa hi Musaka Xikhulu n'hweti yo ya leyi wa Dzembro leyi yona a ni ri xigurumbanini leyi wa Thomas Mutshwane a ndi producer album leyi ivi u nga chavi nchumu kambe ku na mhaka yin'wana yi ni tsakisaka lana album a yi ku tsakisa yi u nga chavi nchumu yi fika yi tlhela yi cinciwa futhi yi vuriwa Osiboife Tsipe hi Xitswana hayi Xitswana Xitswana ivi makumu a ku endleka yini a mu boheleriwa ku mi yimbelela hi Xitswana hileswaku u nga chavi nchumu yi veka xiyimo xin'wana lexikulukumba ngopfu la Afrika Dzonga hiswaku tinsimu leti ti nga kokwalaya hinkwato ka tona hi te loko hi tshama ndi ku title track a ni yi endlile hi leyi yi nyamalala ku ya huma yin'wana loko se hi huma studio leswiya swi nga ha ri swona a yi lo nyamalala kumbe a yi lo nyamalarisiwa yi nyamarisiwe hi hi vunghwazi lebyi byi nga kumeka se byi maheka senior hayi vanhu hi te loko se hi huma hi ku title track a hi ku hi leyi swi tsandzile papayi hi loko ya hlomuka u nga chavi nchumu ivi ku landzelela hi 1991 kun'wana kwala ku na kurhula yi nga va kona va 91 kurhula ka moya ina ka mara twanani loko mi sungula ku yimbelela Xitswana kusuka ka Xitsonga a swi yimbeleleka swin'wana kumbe a swi mi phijaphija a swi yimbeleleka ku ri na mufundhisi mun'wani la Brakpan va ku i Mukweva hi yena loyi ni nga tshama na yena a ndi fundisa Xitswana a ku hwanya mo hwanya a vula yini ku gongonza aku tsididi hwanya ka titimela gongonza aku hwanya o tla bulelwa mme wa hwanya re ka hwanya ka bulelwa ka tswa ka Setswana yi tirhe njhani yona mara yi fambe kahle yi fambe kahle a yi famba kahle yi landza tinsimu ta vo Johnny Mukhale ya munghana wa Johnny Mukhale so Johnny Mukhale na n'wi tsundzuka ya so Mapule na n'wi tsundzuka yimba tintsongo Mapule va ke ya letsava lerato ka Mukhale se hi loko ti fambe ti ya le eva Lesotho hinkwako lomuya se hi byeriwa hi ndlela leyi ti fambaka kahle hi yona. Afrika Dzonga hi tshama na Doro Rocks ka siku ra namuntlha kwala ka 89.4 2 Megahertz FM kasi kela ku twa ku na kahle loko hina ka tlangela mhaka swa ku hi va na ntshunxeko lembe ra 1994 la tiko ra Afrika Dzonga vona vhela va se va karhi va tlangela mhaka swa ku va na 10 years va ri ka mhaka ya vuyimbeleri Doro Rocks Afrika Dzonga hi tshama na vona hi karhi hi nomu wa mani u nga ri kulukumba misomi ya vela misavu le ndza tsundzuka masiku loko ndzi ha ri n'wana ndzi ya gandzela Yehovha ndlwini yakwe yo saseka hi sweswo moya wanga wu na tora ra wena tora ra Xikwembu xanga lexi ndzi xi navelaka hi sweswo moya wanga wu na tora ra wena mi tsala njhani tinsimu letiwani ku ta twala ku ri twa kahle kahle a ti kumeka nghelo ma tshama hansi mi tsala vamsoni ya ndzi tshama hansi ndzi ti tsala ndzi ti hluta ina ndiya lava a Xitsonga xa ka hina lexo hlantsweka lexo phyuphyisa ina ndi xi vambedya ya ndzi tshuvutlela ndzi chuka bya rhala se ndzi sweka wa swi vona se ku loko swi huma laha swi tsokotsa ingaku i cani leri nga na leti ni wu lombe u hweva hi sweswo moya wanga hi sweswo pe ivi loko nkarhi wolowo wa khale ka khale nkarhi wolowo mi kandziyisa hi wona vamsoni. Vanhu vo tala va tirhisa mhaka ya vukhongeri ku lwa na mhaka ya mfumo hi nkarhi lowuyani. N'wina se mi fikerini ku wa ku mi tirhisiwa kumbe hayi ku tirhisiwa njhe mi nga swi veki hi ndlela ni swi ku ri vunanga bya n'wina kumbe maendlelo ya n'wina vuyimbeleri swi mi fikelerini ku leswaku ri mi hetelela mi byi tirhisa leswaku mi lwa na mfumo wa xihlawuhlawu hi nkarhi lowuya. A mfumo wa xihlawuhlawu hi lwe na wo hi tindlela hinkwato ka tona. Kambe a ku nga ri hina lava a hi lwa na mfumo lowu. A ku ri a marito ja lama humaka ka Biblia Sagrada. La Bibeleni ku xihlawuhlawu a xi kona. Biblia Sagrada. Matsala layo kwetsima. Se a hi hina lava a hi lwa na xihlawuhlawu. Xihlawuhlawu xo tivangela hasa na ndhasu na mpfilimpfili lowu. Wa swi vona musi. Se ku kumeke ku ri i marito ya Yehovha lama nga lwa na xihlawuhlawu mara a ku ri hina lawa a hi ma tirhisa. Kulukumba Tom Vuma wa n'wi tsundzuka? Mzala Vuma. Mina ka vuyimbeleri ndi producer hi vo Tom vambirhi ntsena. Tom Vuma na Thomas Mutshwane ntse. Ti-album timbirhi. Letin'wana letiwa ma hlangana na vona vanhu vakulukumba lava swinene. Wa tiva ku ri vakulukumba lava hi lava va nga ndzi sweka. Ndzi nga ku byela swa ku ri loko ri makhulele endleleni a ku loko a kandzisa a ku artist ku helile muka. Kambe me ni tshamile ndi ya mixa na yena. Emhaka a mi lava ku fikelela yini kona, a mi lava ku komba a mi lava leswi n'wi mi swi lava swa mfumo lowu lavaka. A ndi tekile se a ndi veke hansi ka timpapa ta yena a ku wo ndi dyondzisa. A ku u vone xo karhi ka mehe. Hosi katekisa album leyi mi nga yi kandziyisa kahle na Tom Vuma hi lembe ra 1995 and yi tirhe kahle ngopfu swinene ngopfu. Nkarhi lowu ma-CD ma ha xavisa pa swinene ngopfu tatana. Ku endleke yini? Why swi nga ha xavisi masiku lama? Hi nghenile hi mahele na swihesi swimongolwana leswi swi dyaka mongo. Hi ngheneriwile hi vusokoti na majenje. Na le kerekeni ka ha ri na nchumu. A ka ha ri na nchumu. Hina hi minkarhi ya hina hi DJ Brian a vuqambi hi ku twile ku nandziha ka vuqambi. Swi vonile leswiya. Phela ni vulavula hi album leyiwani ya Hosi Katekisa yi xavise gold status hi tin'hweti tinharhu ntsena bava. Mhaka n'wana xisaramende ba. Ni ku loko ni lava ku ta ya ni ya recorda album ya vuya kaya va yimisa mavoko va ku u ta pfala maswiti na makhekhe lama. Lembe ya 1997 rero. 97. 97. Va ku yima nyana. Se ndi ku a ku yima nyana. A swi endli. Hi ya ntirho ya mahlweni hina. Loko ku nghene mahele, ku nghene swindozi na swinyodinyodi na hinkwaswo leswiyani, a mi xavisa kwini ngopfu n'wina? Vunanga bya n'wina a byi xavisiwa kwini? A kerekeni kumbe a byi xava na hi munhu un'wana na un'wana njhe? A byi xava hi munhu un'wana na un'wana mara ndzavisiso lowu nga tshama hi wu lavisisa hi kume swa ku ri a migodi ya Afrika Dzonga nkarhi wolowo a yi xavisa vuyimbeleri bya hina ngopfu na le makhwatini ka tithimba. Hi laha music wa hina a wu famba koho ngopfu. Xivangelo? A hi tsakeriwa hi vanhu va ndhawu yaleyo ngopfu. A hi zanga hi xaveriwa vuyimbeleri lebyi ngopfu a kerekeni na lava va vukhongeri. Mara i gospel vunanga bya n'wina? I gospel leyi kulukulu i ya muxaka walowu wa yona. I tingani ta album ku fika sweswiwani Bamsoni? Sweswiwa i milawu ya 10. I 10. Milawu ya 10 leyi muxa nga nyikiwa yona. Hi yona yi nga huma hi lembe ra 2010. Se mpfhuka lembe ra 2010 a mi se endla yin'wana album. Sweswiwa ndi le ku endleni ku na mujahana mun'wana va ngo i Ngwenya Siphiwe. Wa yi tiva sound ya n'wina? Ngwenya Siphiwe na Baloyi DJ. Va fana lawa va kokwalaya a dorobeni ra Komati laya. Va ri ka mevo. Va le ku ndi swekeni ka album leyi ni fanele ni endla hi January leyiwa. Mara swi tlhelele ndzhaku nyana hi timhaka tin'wana leti nga kona. A ni fanele January leyi ni tirha album yin'wana ya xiprofita. A hi swona va hi a ni swi tivi leswiya. Afrika-Dzonga yi tshamela vanhu ka ri Zaro amsomi lerin'wana leriyani ra va Abraham ra ndzandza. Eliyazar phela i Xiheberi swo swa ku Yehovha i mupfuni wa mina. Haleluya. Yeah. Va ta yimbelela ku ri khale fele ta ku twana ku humelela yini kona Mzilikazi eka ta mitlangu Afrika-Dzonga 89.4 ri kona ribye ra Zaro, ribye ra Lazaro la studio xa Munghana FM. Ni tshame henhla ka ribye, a ribye ra dwaro, a mikateko ya matilo se ya xika ka mina. Ni tshame henhla ka ribye, a ribye ra tiyo, a mikateko ya matilo se ya xika ka mina. Ni tshame henhla ka ribye, a ribye ra Yesu, a mikateko ya matilo se ya xika ka mina. Ni tshame henhla ka ribye, a ribye ra tiyo, a mikateko ya matilo se ya xika ka mina. Tshama na mina Hosi, tshama na mina Hosi, tshama na mina Hosi, ndzi ta tsaka hi masiku. Tshama na mina Hosi, tshama na mina Hosi, tshama na mina Hosi, ndzi ta tsaka hi masiku. Tshama na mina Hosi, tshama na mina Hosi, tshama na mina Hosi, ndzi ta tsaka hi masiku. Xiyime milenge xikarabya. I mangani malembe? Se mo femuteka leswi 57. 57 ka mina. 57. 57. Lava wena Brian a ntsongo musi. Lo muna 57 swoswi. Ya, ku lava va swi tiva kahle swa lava va ngo va ndi mukhalabye va byela swa ku ndi vonile. Ni vone swa ndi fit njhani? Ni strong njhani? U vone swa xigugu xa kona xi ba njhani? Hayi vakulukumba. Hayi strong me, strong me. Va musomi lomu nga ri ku kandziyiseni kusuka hi 2010 ku fika sweswiwani hambi loko endleka nchumu mi tshamini va ha mi sweka swi na le ku endleni. Mara mi endla yini sweswiwani loko mi nga ri ku yimbeleleni, mi nga ri ku tsaleka tinghoma, mi endla yini? Trash ya ma-album se ni va vekele tlhelo. Trash? Trash ya se va salaka ndi mahetelo leswiya swa vulombe bya kona. Ma mi tirha ku endla yini loko mi nga ri ku endli ka studio, mi nga ri ku endla mina ka ntirho wun'wana mi wu endlaka handle ka swa ku yimbelela? Mina ndi polisa di-transto. Mi endla yini? Polisa di-transto. Anipitikopo. Ni traffic officer. Akwini lomu? Akwini? Mpumalanga. Mpumalanga. Mpumalanga le. Swilo no tala Mpumalanga. Ku Chief Provincial Inspector. Msomi Alhaj Al-Amin Sheikh Ibrahim. Va vula n'wina? Ita loko jena va Kasi na tihomu na risa na toho. I ta mani tihomu leti? U vona va ni qachile. Va mi qachile. Va pfule mahlo Yehovha wanga, va ta vona ku vangama. Ma ri tsundzuka leri ne? Va pfule mahlo. I vanhu lava. Loko va komba leswi va vona leswi vona. Baba loko a va voni vanhu lava. Loko ri xile va kona hina vona kokwalaniwa. Amen, haleluya, amen, haleluya. Haleluya, ni pfuni we Hosi, u ni pfula mahlo na mina. Kumbe ni nga ze ni profita. Siku ndzi nga hundzuka, vonani siku ra ntsako. A hi nge va pfalela handle vayingiseri, twana vayingiseri a yi sukile ka mina ya Twitter ba msomi. Hi ntamu. Mina Twitter. Xihleko lexiwani a xi tshembi lexi. Hayi Facebook. Yo jola ntsena. Yo jola ntsena. Tsala loko va ri vayingiseri komba ku hlama hunga vayingiseri lava nga tsaka tsaka namuntlha. Ku yi witness a ku ri noni komba va yimbelela nyana hi ta va nyika nkarhi. Kasi kun'wana kambe Eric Mkasi ka Ximawusa a ku ri noni yingisele kahle thwi swa twala ku ri no va sombela misavu hi kunene. Kasi ke n'wana kambe M Missy Rap a ku ri no please tivisani bava Msomi ku ri mukhalabye wun'wanyana Ndlovu wa le ka Selinda a Greenvale a Khonhuku. Wa va pfuxela swinene ngopfu, va rhandza ngopfu mukhalabye yaloye mani. Lo Grand Ma ku tiva ni ri. Loko khoma huku la. Tsonga Sterling ya ku ri no tinsimu ta vona ta tsakisa swinene ngopfu, mi nga rivali risimu leri. Mchini wa mina, mchini wa mina, Eshe Abakreste va manguva lawa Aiwa. va fana ni mchini papa. Abakreste va manguva lawa Aiwa. va hanya bya mchini lowu. Welele. Abakreste va manguva lawa Mchini wa mina, Ni mchini papa ye. Mchini lowu. Abakreste va manguva lawa Mchini wa mina. ni mchini lowu wa singisa. Abakreste va manguva lawa Aiwa. ni mchini. Oh, siki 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 ashimatse. Siki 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 ashinene. Siki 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 ashimatse. Ayaya bafana ni mchini. Aurunge runga mchini wa mina. Aye mchini wa mina. Ye babo. Bamso si ri dume njhani va? A ni swi tivi. Ri dume ngopfu. Ri dumile Ni twa wehe sweswi waku i nkarhi mani sweswi ni twa wehe me a ni swi tivi. Bamso hi veke rivaleni ka risimu leri. Ri kombela ku ri veka rivaleni. Ku endleka yini ka risimu ra mchini wa zigzag? I papayi. Ya. I vakreste va manguva lawa. Va endla mhaka mu. I mukreste na nhlikani loko va nga n'wi voni. I hanya vutomi lebya mchini wa zigzag. Mchini wa zigzag wu rhunga u ya hala bava, loko hambukile u ya hala, loko a wu fambi la xikarhini. Mchini lowu. Ku famba ka vakreste lava famba mchini va siki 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 aya siki siki. Vanhu va hleketa ku risimu leriwani rintshwa leri. I ra rini risimu leriwani? 2005. 2005. Hayi man. La ka album leya Tsaka Moya Wanga. Risimu leri. Mina ri ri rintshwa phela na mina. Oh. Ai sona. A yo hetelela leyiwani ku tlhela ku vona yin'wana ndzhaku ka swona. Ku Tsaka Moya Wanga endzhaku ka yona. Ku Tsaka Moya Wanga se ku ta ribye ra dwaro. Ina. Ya khale ka swingoma leyi. Varhungu yindlu vhiki ri nga hundza mativa va. Tinsimu leta dwaro leti ti vame ku va tano ka nga swi tivona. Hinkwato ka tona loko wo tshika u etlela u twa u nga chavi nchumu, u nga ku ndi yo rilisa namuntlha. Na swi tiva leswo ba. N'wana kambe mani Aligent Mavunda ku Ready J. Hayi mani kombela ngoma yaleyo va yi hoxa ka iTunes. Va ku mingiseri kombela sweswo vhele. A ku yi hoxeni ka iTunes na ka va YouTube mi hoxa. Xidwele ngile xa tshembisa ku ri no xihundla xa tinsimu ta vona vhele ku va ti nga humi moya xi le kwini. Xi la ka ku loko ni vona a munhu ndi vona vumundzuku. Hi concept liya mehe ya ku tsala tinsimu leyi vita ku ri i rune value. Hey, nkoka wa marhumbi. Wa vona loko ku fanele ku ya ka yindlu, la ka uku loko se yi dyuharile yi ta va njhani? Yindlu yinene le. Se na loko u teka wansati papani u la nsati munene. U lava u n'wi langutisa ku loko se a ri xigeku njhani. A nga ha ri na matinyo sa vulavula swi ta va njhani? Phela hina vafundhisi lava ntiyiso. Na loko u xava movha, u lava ku loko se wu ri wa khale na va se na loko ri mukreste loko se u gugile u ta va u ri njhani? Se na tinsimu ta me loko ni ti tsala ni tsala hi concept ya rune value. Ku dyuhala na ka marhumbi. Rhumbi leri ri sala ri ri njhani? Se ndi langutisa yini? Ni langutisa 100 ra malembe, 100 years. Ku ri endzhaku ka 100 years swi ta va swa ha langutiseka leswi sana loko vanhu va swi yingisela va ta va va ha twa swona original. Utani mananga zizikumile butami zizikume ka Yesu lavani utomi utomi tomi. Zaza xaka tinhonga i Zanele Records or na sorry Records Zanele Mathonsi. So take we hey ati wasina rivala to wa se swilo or u la ku tiva ku ri na mi yimbelela vuyimbeleri bya gospel kumbe mtlha mi yi nghena kereke leyi ke. Archbishop. N'wina. Eh? Gamende. Eh? Hi baka loko ni kuma ni khome Exodus 20 verse 8. Xixima Sabata. My tracks the 14 verse 14. Yeah. I ri mimira mi ku wi. Xi ta mi hlamulela Xikwembu. Exodus 14 verse 14. Ya, ni rhandza ngopfu. Swi kahle sweswo. Hey, Barbara ina misavu ba Msomi ni nga yi nghena kereke ya vona mhaka misavu ya vona i Musani Thompson Novela fela vula mhaka swa ku ri hayi no ni nga kerekeni ni ya lava ku twa misavu loko mi ri kerekeni ku endleka yini ba Msomi loko mi yime ka pulpit ma yima ka pulpit kumbe a yi na pulpit kereke ya n'wina ne yi na leyikulu oh pulpit ya kona extra large okay swi ri vheze yin'wana yin'wana yi landzela hi misavu kumbe mi va jika mi va archbishop oh phela bishop u so ya loko ka nga a nga vi so bishop na bora kerekeni man yena ya a hi tlheleni ka mhaka yin'wana ya nkoka swinene ngopfu Afrika-Dzonga ta mi nyika nkarhi mi fona ka 015 297 1855 hi Xitsonga Music Awards eka rhengu ra 12 lowu ni nga hoxisi vhele Xitsonga Music Awards hi swona musine XMA 12 hi mi xixime hi sagwadi rin'wana ni tshemba a mi ri languteli sagwadi leri hi mi nyike sagwadi ra The Living Legends tanihi xitichi hi ndlela leyani mi be xipichi xin'wanyani Mina ku ni etlela me. Mi ni ligarela lomu ka matelefoni. Ya. Ivi loko ni khoma ni ku ni swi twa leswi swi vuriwa leswaku ha hi marhambiwa hi kusani mi ta xiximiwa lomuya ka muzika wa n'wina Dora Rocks muzika lowuwa wo ka wu nga fani ni lavan'wana swa ndi nga va tivi lavan'wana swa ku vomani so ni fika no mavoko mambirhi no amukela mi be xipichi xin'wana xa matimba swinene ngopfu madambu lamaya na xi tsundzuka na sweswiwani ni tshemba va nga ma xi tsundzuki mara a ma hoxahoxa na xiputukezi se van'wani vona vo va langutana va nga swi tivi ku ri kahle kahle u ri yini bava luya mara mi vulavule mhaka yin'wani ya matimba swinene ngopfu ni vona na misavu yi yimeni nyana a swi vula yini leswiwani ka Dora Rocks ku va mi kuma sagwadi ra muxaka lowuyani leswi a swi vula ntsako na ku khensa ngopfungopfu a ndzi khensa leswi munghana lonene a nga swi endla ka hina hina munghana lonene ku fana na munhu a ya dyondza aka university yo karhi kumbe xikolo xo karhi a thwasela swo karhi se va swi vita leswaku va ku i xikolo lexiya a ku i manana wa ye wa tintswalo alma mater. Okay. I mamana lowa va ri alma mater. Alma na lahlekile ni ta humelela se va vula swa ku ri i institution leyiwani hi yena leyi nga n'wi aka se u yi vona se yi teke vomanana wa tintswalo la ka yena se munghana lonene swi endlile lesweswo a hi kumile hi lomuya ka khwati ka ntlhumu la ku nga tlhuma kona se a hi veka rivaleni leswaku va yingiseri namuntlha va hi twa hi mhaka ya munghana lonene loko va fambile va hlota hi ku ntamu wa mhisi va ri ku hlota se va hlota se vo ya hlangana na hina se va hi kulisa hi ku ta se na namuntlha hi ri vakhalabye ri ta va ha hi tamelile munghana lonene futhi va hi tamele kahle se marito lawa ya a ma kongomiwe ka swesweswe swinene ngopfu ni ka vaproducer va mina lava nga tshama ni producer va nga ni dyondzisa vungwa me va dyondzise ku xin'wana na xin'wana xi tirhe hi vungwazi tsundzuka concept leya room value tsundzuka marhumbi ya wena marhumbi ya wena ma nga ku chavisi we n'wini wa wona swi rhandze swa ku loko va vo tshika va ku ri no hinkwaswo swa ha ri kona ku sale rhumbi ra wena u tlhelela koho hi ku tsaka va mina vanghana ngane a ni mu tsundzuki ni nga va ndzi ri na vona ni va tsundzuki a ndzi vutisa ku loko mi tshameni ku vulavula mani ngopfu ku tlula swi fana na loko ndzi tshika ndi va ndi ri na munhu hi ri swin'we i munghana wa n'wina a ndzi swi tivi swa ku hi ya fambaka na mehe kumbe mehe ni famba na yena sweswiwa a ni tivi swa ku we u vulavula na mehe kumbe mehe ni vulavula na wena i mhaka leyi ni nga yi tiveki ti yaleyo ni nge yi tivi 015 297 1855 mbirhi ka nkombo n'we nhungu ntlhanu ntlhanu minjhani? Patrao. Patrao. Le Mozambique vona network ri nga ho nyiketana. Ka tihoveni. Ka tihoveni ni le nkuhleni sweswi ni yo gaa Ivory. Ya. Hey, tshami va kuma va ye tingwazi. Namuntlha ni yi kumile. Wa tiva swa ku loko to makhana mani. Na West Ham. Ya. I don't know. Ya, namuntlha ra pfimba hi ku hleka. Okay, so kwala vanhu. So, hey. Na Kavano yimbele bya byi tsakisa ngopfu. La nga ndzi yimbele bya i Mario Mahlauri. Muito obrigado. Kusukela 2006. Aha. Rhandza u chawuna ka bya wena movheni loko ha ku xava movha. Ni rhandza leswo ni swi twaka ja. Mara la ka zaka la ka ku yi huma tolo wa yi cinisa papayi. Swa tsokotsa akunene. Ya. Swa tsokotsa papayi. Ulombe papayi. Ulombe lelo. Ulombe. Xikanyo lexi a wu xi tsonanga ulombe xikanyo. Hi swona. Kese ngopfu. Mara mina ka mina byi kule ku fika kwini a tikweni ra Mozambique. A ni tshama ni twa mi yingise mi yimbelela hi Xitsonga xa le kumbe Xichangana xa le Mozambique. Va mi tiva ngopfu mara. Swinene. Ya. A Radio Mozambique a ndzi heleketa vunanga bya hina loko a va rhandza risimu lera ku hambi wo chumayela kanjhani u nga hundzukanga n'we n'wi vonisa a Radio Mozambique. Ya. Ngopfu. Ya. So va n'wi tiva ngopfu Dora Rocks lowu. Hawu swinene. Kusuka ro vuma kusuka Maputo. 015-297-1855. Dzumba la vakhale minjhani ka Munghana FM makomba ndlela 015-297-1855. Kasi ke van'wana va nga tsala ka siku ra namuntlha ke twa ku ri na va ri yini yana va ri u nga chavi nchumu hambi vo ku sola va tirhela Sathani. A ku u yi rhandza njhani i mani loyiwani mingiseri lowu nga ri yena Hazel Matotsi u rhandza risimu lera vhele ra u nga chavi nchumu hambi va tirhela Sathani hambi vo ku venga vhele u nga doniwari n'wana mhani Afrika-Dzonga n'wana kambe mani a ku ri na tshama va kuma vaendzi hayi lava a wu tata lava yini endlwini ya Xikwembu i mani nga ri na events tlhatswayo kasi ke ni teka mingiseri futhi ka line number 3 minjhani dzumba na mina hi dzumba ra vakhale Dora Rocks lava ahe awuxeni record awuxeni baba Mlamzi minjhani hi pfukile minjhani na hi nga nyikani vanhu a va yeni foni ni va nyike foni come on phone baba ni tamerile xa va minjhani baba Dela Rock ni pfukile lomuya ka ma extra large ni pfuke ngopfu baba swinene na hi ntamu ejara ka Masingere Mlandzu pensela ngoveni. A yi tsale la ka nda mina nga bya n'wina hi kula hi karhi byi yingisa byi saseke ngopfu. Na mina ni vula leswo. Ene byi xongeni bya komba leswaku la byi humaka byi huma embiteni leyi ku nga na Vukreste bya byikulu ngopfu. Ngopfu kokwalani la ka ku ndi bishop. Khensiwa leswo na loko ni khulume na n'wina namuntlha ni kateke ngopfu swikhongelo hinkwaswo swi ta ve kona mzimbeni wa mina. Ntirho wa mina i ku katekisa papayi. Hi swona papayi. Leswo ni swi endla ni nga chavi. Ndzi na siku la bongo. Hi rero. Mara mi kwatisa yini n'wina loko munhu a lava ku mi kwatisa u fanele a endla yini? Ku ni swilo leswi nga se tshama swi endleka ka vutomi bya mina. Ya. A ndzi tshama ndzi kwata ni. A ndzi tshama ndzi rila. Hambi mi tsakile a mi rili. Hambi mi khunguvanyise xin'wana nchumu a mi rili. Mi swi kota njhani sweswo? Hi leswi mi nga swona. Loko swi fambelana na leswi ni nga xiswona ndzi ri na mina ni sasekile. Ya. Ndi swo xonga na swona. I know. Swi kahle. Ho pfala xiphemu lexi a ri dzumbela vakhale ai a ri nga ta lungha mina yo hallo minjhani Eko hi nkulu wa munhu Thembu a ni kombela ku vulavula na nkulukumba ya va yi khome foni hi lava va nkulukumba leyi lava va ri ku njhani hi madala madala ni pfukile a ni mi bomba na hayi madala ne ma ni nga ni swi vula moyeni ni swi tiyisisa leswaku it's first time ku ntwa a munhu wa Mozambikana a vulavula ntiyiso a ri nqambi ya xiyimo xa le henhla a vulavula ntiyiso a tlhela vulavula kona swa laveka wena ku nga ni vone. Ni gwembela matata hi mayelana na wena hi ku voice ya wena ntsena. Hayi, amchino wa mina wa basic zalo. Ya phela. Hayi baba. Eu sentei em cima da pedra, pedra da senhora, agora. Muito bem. Vamos, kufuna va Mozambique ntsena phela pfuka va funa. Ntsena. Loko ndi ri Mozambique, nghena province ya Maputo, nghena Gaza, nghena Nyimbani, nghena Manika, nghena Xiphamanini, nghena Zambezia, nghena Nampula, nghena Tete, nghena Manika, nghena Cabo Delgado. Loko mi fika Mozambique a mi hlupheki musi. Mi hlupha yini? Ku vulavula Mozambique. Ni tlhela ni fika le hi tsaka va veka ni wucema lani ni hweva. Ya. Sure. Yo. Idzumba la makhaya. Njani na? Ifikile njani na? Ikomika bala bufuni kwala. Ya va khomini common phone ba. Ile. Tatana wa mina ja. Njani na? Ni pfukile. Hi ntamu wukulu. Nitaka John Machel la mulata ne. Ya. Atlata anta ba sota nga ona. Ngona. Mina ntlhontlho kahle kahle mantisi. Andu ntlhontlho mu kuma ku ni mpambulela nyana me mana yi. Oh, ndi upambulela vuxolo na vutshila. Hinkwaswo leswi nga so ndi ku vuphuphu ni vunghwazi. Hinkwaswo. Ni ta ku pambulela ndi to ku hambulela. Ni hambulela. Ndzi ku ha. Ndzi ku havexa. Ka hinkwaswo va Msomi hi leyi fikaka mi tshama mi ku do hlekisa big zero ya maro namuntlha ka mi vuyela kunene swinene. Ya mi te maskota hi sweswo. Hi sweswo moya wanga. Ka album ta n'wi hinkwato ta Dash ne. Khume. Hi rini mi faka rini? Yi hlawuleka mku leyiwani. Tika swi fana loko ndzi vutisa swa ku ka miri wa wehe. Ya. I xiphemu xihi xa miri wa wehe lexi xi rhandzaka ngopfu. Min'wana ni rhandzi mi nga susa mina ni lavi min'wana. Handle ka yona. A ti xi. Oh, ya va mi ta tlunyiwa. Okay, ya mara yi kona leyi fikaka yi va yi hlawuleka hi mhaka munhu. Ku na risimu leri ni nga ri tsala. Ri nga ka album ya Hansi ka Ngati. I ri rirhandzu. Ya. Yi ri Yehovha vananga i rirhandzu. Vananga ndzi nyikeni a Bibele na buku ya tinsimu. Kumbexani vananga ndzi nga mi byela ta rirhandzu ndi ku Yehovha i rirhandzu. I mani vananga la nga te ku va na ku vonakala. I mani vananga la endleke munhu na xiharhi a swi endla hi rirhandzu. Swa ku risimu leriwa hinkwaro ka rona loko se ri vulavula ri vula leswi loko hina hinkwerhu ka hina vanhu un'wana na un'wana a ri na vutihlamuleri bya muakelani wa yena kumbe munhu loyi a nga kusuhana na yena vusiwanani ya muhla misaveni ngi byi nga ri kona hi ku a hi ta phemelana xexi nga kona a nga ta va na van'wankumi hi la ta vula mavito ya vanhu va tikukumuxa na hi leswiya va tlhela va ku ho nyikela hi timali to talatala so va vula tetiya ta n'wina wa swi vona swilo leswi swi le rivaleni kambe va mi le ku pfuneni ka van'wanyana ku va mi ku va na Dora Rocks yi nga fi Dora Rocks man loko ba Msomi after ku n'wela kumbe archbishop va muchava ku vulavula hi ku fa musi loko ba Msomi u pfuka hosi yi n'wi tsundzuka yi ta ya mahlweni Dora Rocks kumbe Dora Rocks i Msomi loyi a nga ndzi vita a nga sina ndzi byela nchumu a nga sina ndzi byela wa tiva album leyi u tlangaka yona ku na risimu leri ku na risimu leri ngo siku ndzi nga n'wi twa Yesu loko a ndzi vita a ku tana n'wananga tana kaya a ndzi vita hi rirhandzu na tintswalo siku ni nga n'wi twa a ndzi vita a nga ndzi vitanga na va ku tala se loko Msomi wo famba Dora Rocks ya famba ku lava a n'wi vita loko a nga n'wi vitanga hambi mehe ndo swi lava ja ni nge swi kota nunca pode ver não vai ver a swi nge endleki non pode swi vona ku lava leswaku a vitiwa hi rirhandzu munhu wa kona ku laveka Xikwembu xi n'wi n'wayitelela munhu loyi ku ri a ta fika a tshama xitulwini xi n'wi hlekela Xikwembu xi n'wi rhandza tanihi hi Avele. Xi nga n'wi rhandza Xikwembu muprofeta Abel xo n'wi hlekela Xikwembu xi n'wi vita xi ku tana u ta vona vukosi matilweni. Hambiloko sorry loko swi lava me lo la ku ta rhwexa munhu a ndzi thwasisi mina a ndzi nyanga ndzi dyisi twasi. Ku la a vitiwa hi loyi na me a nga ni vita a n'wi twa a ku tana. A ku tana tana n'wananga tana kaya a n'wi vita hi rirhandzu a n'wi endla na nkhuvo nkhuvo wa le kaya. A imanyami ngeni moyeni mfundisi imanyami ku se ampondi mina ku nghena moyeni se kuta agora hi la ku famba vona nkarhi lowu tsutsumi njhani mara mfundisi va bishop awara hinkwayo ni byele loko hi mi rhamba hi ku mi tala studio a mi swi languterini mara vhele kumbe swi mi hlamariseni na swona? Swi ni hlamarisa ni ri mina ndi leswiya swa khale swa mabetri lava ngo ever ready. Mama ni pfuxapfuxa na vusiku va ni vitana kwini hayi leswiya nchumu hambiloko sweswi va n'wi teka na wena u nghena le hi recorder ndo swi havahavava swi hela swi xaxa swi tlhe chipa. Mara swi ndleyini ka n'wina loko hi mi rhamba hi ku tala ni studio hi mi nyika awara hi tshama nyoxise hi ntamu. Swi tsakisile swi tsakisa lomu ka korozawo ni lomu ka xipiritu. Hi swihi leswi hi nga swi dyondzaka hi nga swi tekaka eka Dora Rocks loko hi languta minkarhi leyi mi humaka eka yona kusuka kwale ndzhaku leyini ku fika ka sweswiwani hi yini leswi hi nga vonaka onge kahlekahle hi nga swi tekela enhlokweni tanihi tinqambi leti ta lava ku landzelela minkondzo ya Dora Rocks? Ku tiyisela ku ka u nga lavi swa ku olova ku ka ririmi ra wena ra manana leriwa u nga kula hi rona leri u ri xixima ni matirhiselelo lomu ka ku vulavula ka wena u vulavula hi ku enta ku tinyungubyisa swi hlantsweka swi va na xikongomelo swi va na matimba swi teka na ndzhawu. Haleluya mfundisi. Hayi man wa umonye mzilikazi so yini va nghena rito n'wana mani hayi ina ri na mpshimpshi xibarubaru papa. Vamtsongo kombela ku pfala hi mingiseri hambi kona kwalaya a ni langutangi ku na mingiseri laha. Oh ya u koho. Hey namuntlha ta ni vuyela laniwani. Yeyi ti vuya ntamu. Hayi ku na muchini wa zigzag wa serious laniwani. U fambi ndleleni loko u nge khwatini u tlhe u vuya. U tlhe u vuya u nghene khwatini u tlhe u vuya muchini lowuwa. I nga ku movha yo fa ti-ball joint ni. Yeyi mativa mara mi ri yini ka vona vhele a famba. Minjhani papa? Hi pfuke hi ntamu. Hi pfukile man va na DJ Mabotho ka Makuleke ne no rhandza ku khensa loko va mvitanile na loyi a nga na mutumbuluxi wa nongonoko lowu. Tsakisa ngopfu ma vona vuyimbeleri bya n'wina loko na ha kula ne a ni mi nyika number 1 minkarhi liya. Se u hi nyika yini? Ma vona vuyimbeleri bya n'wina ne va ri sweswi va nyika yini? Sweswi ni la ku tiva sweswi leswiyana ka ha ri na mhaka. Mara ni nga ha va nyika vanhu ku tinqambi to tala leti nga kota gospel a ti swi koti ku tlamba va yimbele swilo leswi already swi nga yimbeleriwa kona. Lava va unique lava na voice ya vona unique a va jahi va swi pakale rhythm leyi va fambaka a yi cinci. Hi kule hi vona DJ Bright. Khensa ngopfu eva khensa ngopfu. Inkomu DJ Bright. Hlayiseka a ni vula mhaka yin'wana ya nkoka swinene ngopfu kulukumba leyiwani mhaka swa ku ri vunanga bya n'wina a hi lebyi va kota ku ta hlangana byona kun'wanyana byi komba ku byi ri original bya sinceramente pa. Lwa nga ndzi vita a ku tana n'wananga tana kaya. Ha famba khani ra ta huma yin'wana album kumbe ku endleka ti-album ti trash yi pakiwe tlhelo. A ni nge vuli swa ku ri yini. Ni nandza wa hosi. Haleluya. Ya khensa swinene ngopfu ku va swa ku ri mi ti xa muganga. Wa bye swa ni khoma hi voko. Ya va ka swi vona le ka ma Facebook va swi vona. Va swi vona kahle. Ku ri swi endlekile. Afrika-Dzonga hi ndlela leyiwani a ku ri xiphemu xa hina xo hetelela ka lembe ra 2018 xa ku va hi dzumba ra vakhale hi ndlela leyiwani vhele ka hi tshula ka makhisimusi hi ndlela leyiwani va mi nga swi famba futhi ri tlanga ro hetelela ka mhaka vanhu lava chayelaka magondzweni mi nga va byela yini karhi hi famba futhi mi tirha hi swona leswiwani mi nga va byela yini mhaka ya mahungwini hi ndlela leyiwani. Sweswi ndza huma la studio la. Ndzi ya ku ambaleni. Ina. Ndzi ambala ndzi ku ndzi nghena. Loko se ndzi nghenile laya a va nga ha ta ndzi tiva. A swa ha tirhisa Dora Rocks. Se ndo lunghisela ni lunghisela. Va hlayiseka kanjhani manje magondzweni? Va nga hlayiseka ku fika kwihi? A hi ku hi leri rungula leriwani. Ndzi va navelela ku hlayiseka lokunene vona na mindyangu ya vona hinkwavo ka vona ndzi ri a hi fambeni emapatwini na hinkwako hi vutihlamuleri. A hi tsundzukeni leswaku Leswaku hi hanya kan'we ntsena. Va ka hina hi tsala matimu nakambe ka siku ra namuntlha Toro Rocks. Peace, love and happiness. Johannesburg. Good. Midrand. Tembisa na le Alex. I think it's great, great, great. Tiveri na hina u kuma swo tala. Right now. 103.2 FM. Makombandlela. Makombandlela.